Por primera vez visto un go around en Manizales. Una TR-72-600 de Avianca procedente de la ciudad de Bogotá con destino a Manizales, había presenciado un aterrizaje frustrado. Según se ve en el video, las condiciones meteorológicas no eran óptimas para un aterrizaje seguro, ya que el avión venía presenciando mucho movimiento, también llamado en el mundo aeronáutico como viento de cola o viento cruzado. En el video también se alcanza a presenciar un alto porcentaje de velocidad, por lo cual el avión entre comillas flotó al intentar aterrizar en el aeropuerto. Aquí la tripulación aplicó la máxima potencia para efectuar un go around, ya que no quedaba casi pista para llevar a cabo un aterrizaje seguro. ¿Y tú, lo habías visto? Déjamelo saber en los comentarios.